Warmachakuna, hampuykakamuychik. Kunan punchaw riqsiykusun seguridad hinallataq defensa nacional nisqamanta. Defensa nacionalmi allinpuni wiñaypaq Perú llaqtayuqkuna hawka kawsaypi kanankupaq. Fuerzas Armadas nisqapim kachkanku Ejército, Marina de Guerra hinallataq Fuerza Aérea. Llamkayninkunapim kachkan Perú suyupa soberanía nisqanta amachay, qispisqa runakuna kananchikpaq. Perú suyupim llamkamullachkankutaq Policía Nacional, llaqta ukupi ima chaqrukuykuna kaptinpas amachasqa kananchikpaq, mana allin ñanpi puriq runakunamantapas wakin llaqtayuqkunata amachanankupaq. Chaynatam Constitución kamachin. Kunanmanta qipamanqa kayta ruwaykusun. Huk policíata utaq Fuerzas Armadaspi kaqkunata rikuykuspaqa añaychaykukusun. Añay, sulpay, yusparusunki, nispa niykusun. Tupanakama. Amaraq ripuychu, tapuykusqaykiraq. Pikunataq Fuerzas Armadasta hinallataq policiakunata Perú suyupi umallin? Ejercitupa comandante general? Ministro de Defensa? Icha Perú suyupa kamachiqninchu? Ama qunqankichu, Perú suyupa kamachiqninmi umallin Fuerzas Armadasta, policiakunatapas.